lasagna. No te ga fato caso? No, el ga fato, guarda ben.